Nosotros, los Leones de Puerto Rico, estamos de visita aquí en Aruba en una obra de servicio y estamos acompañándolos porque vinimos y estamos sembrando árboles y sembramos 35 árboles que queremos ayudar al medio ambiente y eso es una de nuestras campañas globales de Leones Internacionales a nivel mundial. Trabajar con el medio ambiente y a eso vinimos a Aruba, a trabajar con el medio ambiente. ¿Por qué escogieron Aruba y cómo llegaron a Aruba? Aruba es la primera vez que visitamos los Leones. Siempre tenemos una obra cívica internacional y hemos visitado Santo Domingo y otros países y este año, pues, decidimos que Aruba era uno de los nuestros, del punto final de nuestra obra de servicio. Y aquí estamos en Aruba en compañía de Junior y de todos los buenos leones de Aruba trabajando en el servicio. Regresamos a Aruba no por su tierra ni por su sol, regresamos a Aruba por su gente. Tiene una gente maravillosa que en la combinación del sol y la tierra hacen un país excepcional. Estupendo. ¿De cuántas personas o de cuántos miembros ustedes trajeron a Aruba esta vez? Vinimos 64 personas que trajimos directamente para hacer estas obras, una en Santo Domingo y una en Aruba. Y terminamos haciendo esta siembra que tuvimos en el día de hoy, que es una experiencia excepcional, espectacular. Awe nos tin honor como Aruba One Happy Island Lions Club di ricibi bishita di 63 miembro Lion di Distrito Múltiple 51 di Puerto Rico. Esaki ta un proyecto cu nan ta anualmente, nan ta bay riba crucero, anto nan ta scoge dos pais pa un actividad di servicio. Recientemente, ora mi tabata den un reunion internacional, mi a topa e compañera Carmen, anto ora nos tabata papiando, el a conta mi di e idea aki, el a puntra mi si nan lo por, si nos como Aruba lo por ricibi pa un proyecto, m'a bis'e claramente cu si, y asina nos a cuminsa traha e proyecto aki y danki na Fundacion Trees for Aruba, cual mi kier gradici profundamente y tambe pa a pone disponibel cu nos por bin aki na awe na lugar y planta 23 mata, mas cu 23 mata. Y esaki ta contribui na e proyecto di medio ambiente. Como coordinador di fundacion, nos ta enfoca riba ocho causa global, anto un di nan ta medio ambiente. Y ta contento cu nos compañeronan Lions di Puerto Rico, a bini 63, anto traha hunto cu nos pa e bunita proyecto aki. Tabata un bon sorpresa, m'a haya un yamada un 2 siman pasa algo y nan a bisa Lions Club di Puerto Rico ta bay bin, kier haci algo pa Aruba y m'a haya un yamada asina por yuda nos, pa yuda duna un donacion y planta mata cu nos. Y nos a planta 20 mata. Sobre ta tera ta duro, ta hopi calor, pero nan a planta 20 mata si. Matanan local, manera palo di bonchi, kawara blanco, palisia blanco, dus tur matanan local. Satisfecho cu e dia bay cu e di Puerto Rico? Si, sigur cu si. Ja. E nan ta hopi amabel tambe. Y nan tabata hopi feliz, si.